Биһи бүгүн Бороҕонноо улуус историятын музейа тыыл оҕо кыайыыны түстээбитэ диэн сюжет да кэпсиэхпитин баҕарабын. Дьэ манна кэпсээтэххэ буоллаҕына биһи аан бастаан ити историяны кыратык урутаан кэпсиир буоллахпытына 1939 сыллаах балаҕан ыйыгар иккис аан дойду сэриитэ буолбута. Дьэ бу сэриигэ буоллаҕына биир миллиардтан тахса элбэх киһи кыттыбыта. 60 тахха государство бу сэриигэ кыттан турар. Дьэ бу сэриигэ кытыннарарга, холобура Ичилээбэ государство кыттарыгар, дьэ бу Сэбиэскэй Союз 1935 сылдаахха төһө бэлэмнээх кэлбитэ диир буоллахха дьэннэ эһи билэҕит 1924 сыллаахха Владимир Ленин өлөр, онтон былаас Сталин киирэр. Дьэ бу былааска киирэн бараннар ити хаҕаната разведка даҕаны этэр этэ Германия да буоллун, да Франция да буоллун, Англия да буоллун, Америка да буоллун, Америка империалистара биһи дойдубуту туох сууһуллара биллэр этэ. Ол курдук биһи билэрбинэн 1930 сыллаахха Гитлер былааска кэлэн баран сүрдээх улахан да сыалы-соруу турбута. Ол курдук да Сэбиэскэй Союһу да сэриилээн ыларга былааннаммытын биһи билэбит. Ол курдук 1940 сыллаахха да план Барбаросса диэн ылынан турар. Дьэ бу план Барбароссанан былаанынан быһыытынан Германия буоллаҕына бу Сэбиэскэй Союһу үс-түөрт ыйынан ылар былааннаахтар. Дьэ бу манна урутаан кэпсээтэххэ буолла. Дьэ бу манна биһи Сэбиэскэй Союз чуолаан Саха сирэ биһи хайдах бу тыылга бэлэмнэммитий диэн боппуруоска тохтуохпун баҕарабын. Дьэннэ кырытык история аанын сэгэтэн көрө буоллахпытына да сүүрбэһис сылларга, ол аата чуолаан 29 сыллаахха партия индустриализация суолун тутуспута. Ол аата туох баар бу Сэбиэскэй Союз уонтан тахса союздан государстволар барыта индустриализацияны уонна коллективизацияны барыахтаахтар. Ол курдук индустриализация, коллективизация хайдах даҕаны бу экономика ол саҕана күүһүрдэҕин эрэ биһи өстөөҕү кыайар да кыахтаах. Ол иһиннэ сүрдээх улахан сорук турбута. Ити почти 28 сылтан почти Төрдүөн сылгылаата. Икки пятилеткаҕа биһи коллективизацияны, индустриализацияны ыытан дойдуну төрдүөн сылаахаллы улаханнык сайыннарар сыал-сорук турбута. Дьэ ол турбутугар буоллаҕына биһи саха сирэ даҕаны да туора турбатаҕа, биһиэхэ эмиэ да сүрдээх элбэх үлэ барбыта эһи бу да истиэндини көрөҕүт, эһи билэх бу көрөҕүт первая женщина трактористка военных лет диэн ити буола бу машинный тракторный завод эмиэ бэйэтэ историялаах ол курдук 1931 сыллаахха аан бастаан тэриллэн турар Саха сиригэр 1935 сыллаахха биһиэхэ тэриллибитэ. Ол курдук бастакы председателинэн биһиэхэ буоллаҕына Иван Иванович Константинов диэн киһи буолбута. Дьэ бу мантан ыла 35 сыллаахтан ыла дьэ биһиэхэ бу машина тракторнай заводтар баабабыттара та сыыйа иһи билэбитин курдук ити Мындааба улахан бөһүөлэгэ бастакы тутуллар акылаата дьонно тутуллан турар. Дьэ бу машина тракторный заводка буоллаҕына, ол саҕана сварка диэн суоҕа сүрдээх уустур ииллэр. Ол курдук даже тостубут баалы арааны туох да подшипниктэригин бэйэлэ иилэринэн иһэрдэн оҥорор оннук улахан маастардар кытта үлэ сылдьыбыттар этэ. Биир билэрбитинэн сэрии буолбутун кытта 45 сыллаахха туох баар үлэни-хамнаһы кыайар дьоннор бары сэриигэ булан хаалаллар. Ол иһин элбэх баҕайы трактордар, комбайннар үлэһит илиитэ суох хаалар. Дьэ маны туохтуу сылтан толору сылтан 45 сыллаахха МТ салалтата буолла 60 кыыһы, ол аата араас нэһилиэктэртэн барытыттан 60 кыыһы дьэ бу тракторга, комбайнга үөрэтэргэ билиҥҥинэн эттэххэ, нууччалыы эттэххэ, ускоренный курска ыытаннар дьон бу 60 кыыһы үөрэттэрэллэр. Дьэ бу кыргыттар маны үөрэнэннэр балтараа сылынан дьэ тракторист уонна комбайн этин баһылааннар да колхозтарыгар элбэх эти үүтү дэлэтэргэ бу үлүөхтээх резервэлэр. Бу 18 18 сүүрбэччэлээх кытта оччолорго 45 сыллаахха сэрии саҕаланаатын кытта большевики тэрийээччи хаһыакка ыҥырыы таһаарбыттар. Дьэ биһи бу Кыһыл Армияны барытын биһи бу үчүгэй продуктанан, үчүгэй аһын-өлүөнэн тахааччыйахпыт диэн бэйэбит да мэктиэ тылбытын биэрэбит диэн инник да суруйбуттара 45 сыллааҕы большевиктыы тэрийээччи хаһыакка да суруйбуттарын биһи да ааҕан билиэх. Онон бу машина тракторный завод улахан тугу бу биһи улууспутугар даҕаны республикаҕа даҕаны улахан эмиэ тугу кылаатын киллэрэн ол курдук элбэх То бурдук оҥоһуллубутан, ону биһи билэбит. биһи көрөҕө бу Данил Гаврильевич Бурсов кини 1935 сыллаахха кини бу аан бастаан Саха сириттэн үс киһи иһэ киирэн кини да социалист үлэ геройа буолан турар. Ол үлэ геройа буолар кини ити туохтан буолбута диэтэххэ кини илин үрэххэ сүрдээх элбэх да пекарня тутан та типовой хотон тутан дьэ кини аан бастаан иннэ бастакы бу Уус Алдантан герой труда диэн саамай улахан звание бу киһиннэн ити та Бурсов Данил Гаврильевич была. Ити курдук та аататлаан туран бу сэрии буолбута эмэ сүрдээх улахан хамсааһын буолбута биһи билэбит ол курдук 45 сыллаахха рыбзавод тэриллэн үлэлиир. Бу биһиэхэ Уу Алдаҥҥа манна быһы көрөҕүт сүрдээх элбэх киһи үлэлээбитэ манна сүүбэ биригээдэ үлэлээн турар. Уу Алдаҥҥа да үксүгэр баллаҕан ити чэриттэргэ холу ити тиит арыы диэн иннэ туох баар арыы ол арыыга дьэ булуу тутаннар онно эмиэ сүрдээх элбэх тугу эмиэ балыгы бултууллар эбит. Ол курдук түүлээххэ, өспөххө эмиэ сүүнэн тонна балыгы бултааннар дьэ фроҥҥа туттараллар эбит. Ити курдук төсүүбэ биригээдэ быһа көрөҕүт телеграмма диэбиттэрэ Сталиҥҥа оччолорго секретарь райкома Данилов эбит уонна председатель исполкома Россовета Тамигалкин эбит. Дьэ манна кинэ бу Иосиф Виссарионович Сталиҥҥа дьэ биһи бу биэһэнтэн тахха бууттан ордук биһи балыгы туттардыбыт уонна туттараммыт өссө даҕаны үчүгэйдик диэн дьигинэ манна тылларын биэрэн тураллар. Ити аан бастаан ити 45 сыллааҕа саамай аччыктааһын так аас-туор олоҕор ити, итинник ыҥырыыны ылынан тураллар. Аны бу өссө биир туохха биһи тохтуохпутун баҕарабыт правда о голоде диэн. Дьэ манна тохтоотоххо буоллаҕына үрдээх боппуруос ыарахан элбэх баҕайы итиннэ исследование барда эҥин аастаах сыыппаралар сорохтор 70 тыһыынча киһи өллө дииллэр сорохтор 4 киһи диэн өллө дииллэр иннэ точно киһи төһө даҕаны архивтан үлээтэр иннэ оччо тыһыынча киһи өлбүтэ диэн чопчу биэрэ сүрдээх уустук вопрос. Ол гынан баран оччолорго Совнарком председателин солбуйааччыны олорбут Семен Захарович Борисов этэринэн 4 тыһыынча киһи өлбүтэ диэн иннэ кини бэлиэтиир. Дьэннэ тоҕо бу аччыктааһын буола диэтэххинэ сүрүн төрүккэ хас да тугу ааттыах хоһоп так ол курдук бастакытынан биһи билэбит төрдүөн төрдүөн биир сылларга ити хаҕана уже кураан кэлбитэ төрдүөн бииргэ төрдүөн икки наһаа ыарахан дьыл этэ кураан булан аны да эр дьоннор бары да сэриигэ барбыттара тыылга буоллаҕына оҕо дьахтар эмээхин хааландар иннэ сүрдээх улахан туох буолбута үлэһит илии тиийбэт буолан сүрдээх ыарахан балыһан үөскээбитэ Аны киһинэн буоллаҕына, байынна нолуок диэн эмиэ ити сүрдээх ыарахан туох этэ, нолуок этэ. Ону мен хайаатар даҕаны бу байынна нолуогу хайаатар даҕаны бу холкуостаах хайаатар даҕаны төлүөхтээх этэ. Аны үһүс биричиинэтинэн буоллаҕына ити тугу ааттыахха сөп үһүс биричиинэтинэн ас-таҥас ити тиийбэт буолан холобура ити бултуур бултарын даҕаны холобура кыайан сиэбэт сүтүбэттэрэ баар. Холобура эн сүөһүгүн даҕаны сылгыгын даҕаны эмиэ сиир бырааҕын суот. Ол бэйэ сүөһүгүн сылгыгын сиэтэххинэ уже та хайыга барар уже хайыга уже угаллар этэ. Аны таһына ити ити хаҕына биһи билэбит 1904 сыллаахха Москваттан Масленников хамаанда кэлэн бу Саха иһэрин батын дьаһан олорбута, обком секретарь Степаненко баһылыктаах. Итилэр буола бу миэстэтигэр сылдьыбакка эрэ сүрдээх элбэх ачыктааҕыны хайаабыттара, таһаабыттара. Ол түмүгэр ити бу киин улуустарга сүрдээх элбэх киһи өлбүтэ. Туох буоллун, Уу Алдан буоллун, Чурапчы буоллун, Мэҥэ Хаҥалас буоллун, Нам буоллун уонна Бүлүү бөлөх оройуоннарыттан эмиэ да сүрдээх элбэх киһи өлөн турар. Ити ити биричиинэлэртэн эмиэ сүрдээх элбэх киһи өлбүтүн биһи билэбит. билэбит. Ону буоллаҕына бу быыһаабыт киһинэн биһи көрөҕүт Винокуров Илья Егорович. Ол саҕана эмиэ улахан дуоһунаска үлэлиир этэ обкомҥа. Дьэ кини төрдүөнү сыллаахха баран Москваҕа туруорсан сүрдээх элбэх киһи өлөн эрэр диэн бу донесение хоруйан бу Москваттан кэлэннэр бу дьэ кырдьык бу ачыктаһан буолбут эбит диэннэр ити Масленников дьонун үлэһиттэн хайа уратан кээллэр. Ол 4 сыллаах кини холобура эппэтэҕэ буоллар бу Сталин салалтатыгар эппэтэҕэ буоллар өссө элбэх киһи да сиэртибэ буолуохтаах этэ. Онон бу Винокуров Илья Егорович саха норуотун абыраабыт киһинэн биһи ити билинэбит. Даже онно кини этэн турар. 4 сыллаахха бэрэбиэркэтэ да суох уже биллэр этэ. Ону ити дьону обком секретарына уураппыттара диэн пленумҥа кэлэн уураппыттара диэни кини үчүгэй баай дигинник этэн турар. Онон биһи Винокуров Илья Егоровичка саха норуота улаханнык махтаныан наада дии саныыбыт. Даҕаны манна биһи биир экспозициялаахпыт. Бу экспедиция буоллаҕына ааллаах үн таһаҕасчыттара диэн буолар. Дьэ бу таһаҕасчыттар буоллаҕына сэрии инниттэн үлээбит үлээбит дьоннор. Биһи билэбит 1930 сыллардаах уже Алдан бириискэ, даже ол инниттэн Алдан бириискэ төлөөн бу Союз көмүһүн үс гыммыттан биирин биэрэр эбит. Бу туохха туох баар ити көмүсчүттэр таһаҕастарын малларын барытын бу Аллаах уон таһаҕасчыттары барыта таһаллар. Уопсайа 16 сыл устата таспыт. Ол саҕана биһи биһи билэбит там массыына диэн суох этэ, үксэ барыта таба таба уонна ат ат көлүнэн таһаллар. Уопсайа ол этэппитим курдук эмиэ кир улуустарга эмиэ та сыыппара бөҕө түспүт эбит. Ити сыыппарта хас биирдии холкуостаах дьоно эмиэ бу туохха Аллай уҥа таһыахтаахтар. Бу Аллай уҥа бу Центральнай районуттан 1000 курдук километр. Дьэ бу 1000 километры кино айаннааннар аны туохха Охотскай перевозка тиийэн бараннар Аллаах перевозка тиийэ тиийэ таһыахтаахтар эбит. Аны буолла бу аттарын буоллаҕына бэлэмнииллэригэр уже күһүҥҥэттэн эрдэ бэлэмнииллэр эбит. То аны эһи билэҕит сыарҕаны бэлэмниэххэ наада, так элбэх боккуба бэлэмниэххэ наада, элбэх тугун быатын туһаҕын бэлэмнииргэ эмиэ анал дьон сыһарылланнар эмиэ үлэлииллэр эбит. Биһи туохтан буоллаҕына улуустан буоллаҕына оройуонтан бэт элбэх холкуостартан эмиэ барыта ол онно аллаа үҥҥэ дьон бэттэ табылыннар онно туохха таһаҕас таһыытыгар кырдьыбыттар. Дьэ бу таһаҕас таһыытыгар буоллаҕына бу эһи көрөҕүт хайаны турууллар эбит ол хайа буоллаҕына этинньи буоллун ахсынньы тохсунньу буоллун олох томмокко эрэ сүрүгү улаата таҥнаа үрэхтэр. Бу таҥнаа үрэхтэ турууга эмиэ сүрдэ уустуктардаах этэ. Иһи манна көрөҕүт бу туох диэн баар Алла атырдьах, бу хара тиит, төрүт суорда, сиикэ, кырынаастыы диэн. Саамай манна бу, бу саамай моһоллоох сирдэринэн бу сэттэ дабаан диэн сир бар. Ини хас да километр усталаах, аны 200 километр устатыгар аны акка эрэ сөп буолар маннык кирилиэстэрдээбит. Ону ат ровно чөпчүктээн ону да таххарабыт. Сүрдээх уустук быт, аны туга буоллаҕына да кыараҕас баҕайы бу туохта аттар аасыһаллары эмиэ эмиэ сүрдээх да кутталлаах ити буолтуо эбит. Препятствие. Аны була бу силлиэмэ диэн баар. Сэттэ дамаан кэнниттэн бу манна буоллаҕа эмиэ дьоннор эрэй бөҕөнү көрөллөр эбит. Тыал буолла даҕаны итэх хаспахтан тахсыбакка дьоннор туотурунан кэлин. Үөһэттэн иҥэн таас бөҕө түһэр эбит. Онон бу дьэ бу сүрдээх эрэйдээх бу тэсимиэбиэлэри туорааннар дьэ биирдэ туохха тиийэллэр эбит. Дьэ үөһээ та Аллаа үҥҥэ ол көмүсчүттэргэ туохтарын тө таһаҕастарын дьэ ол кыһыны быһа дьэ оннук таһаллар эбит. Дьэ уонна саас дьэ сыарҕа уола бүтүүтэ биирдэ токулун тутарга биирдэ кэлэллэр. Дьэ манна мин биир киһи Өнөр нэһилиэгин төрүтэ Ушинскай Степан Павлович ахтыынаҕалыахпын баҕарабын. Кини буоллаҕына мантан ити Өнөр бөһүөлэгиттэн эмиэ перевозка барбыт эбит айаҥҥа, Алла айаҥҥа. Ол баран баран аны саас кэлиитэ буоллаҕына дьаамҥа хаалларбыт отторун түөкүттэр ити сиэн кээспитэ. Аттарга биэрэн эрдэ бүтэрээһэллэр. Иннинэн 28 отун аара бартан охторон бэйэтэ нэһиилэ манна Бороҕоҥҥо кэлэн дьэ манна кэлэр. Аны кэлбитин кэннэ НКВД хаайаары гыналлар бу киһи биир даҕаны тугу аҕалбатах, ата аҕалбатах. Ону буоллаҕына очуолга хата исполком председателэ Кирилл Анастасов диэн киһи баар хата кини быыһаан онно хаайыыга барбатах эбит. Ол саҕана биһи билэбит туох баар ат сылга барыта улахан байыаннай учуокка так ылыллар эбит. Дьэ, итини этэн тураммын бу бааллаабын таһаҕасчыттара диэн бу биһи билэбит иннэ бахсылыыры эмиэ таһааран турар сүрдээбэт публикация таҕастарынан бу этэргэ дылы бу рекорд Гиннессе киириэхтээх дьоннор эбит. Дии саныыбын сүрдээх улахан тымныыга төрдөн биэһин алтан кыраастаах тымныыга инник ханы да дойду таспыт таһаҕасчыттар суохтар эбит. Онон онон мен бүтэһикпэ этиэхпин даҕаны ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Бу дьоннор баар буоланнар оччолорго тыылга үлээннэр кыайыыны түстээбиттэр эбит диэххэ сөп. Ити холобура ба Аллаах таһаҕасчыттара да буоллун ити трактористка да кыргыттар буоллуннар ити тоба фроҥҥа тыылга үлээбит дьоннор кыайыны уһансыбыттара диэн биһи да быһаччы этиэхпитин наада. Эй, көрөҕүт ити истэндэҕэ истэндэҕэ Георгий Константинович Жуков тыл это половина победы даже больше диэн. Дити дити кынаттаах тылларынан биһи бу туохпутун кэпсээнбитин бүтэрбит. Болҕомтоҕо тиийэн баһылар.